Кык вежонысь этшаджык колис Коми Республикалы сиӧм лунъясӧдз, мый котыртасны «Россия» выставка дырйи. А сэк костӧ сэтчӧ воліс нин матӧ 2 миллион морт, и тайӧ сӧмын медводдза тӧлысьяс. Казьтыштам, Москваын быд регион тӧдмӧдӧ йӧзсӧ аслас озырлун да позянлунӧн. Ас синмӧн ставсӧ видзӧдліс миян снимайтан котыр. Мне вообще всё нравится. Я не могу даже сказать, что. Мне всё нравится. Медводдза здукъясянь миян республикалӧн стенд кыскӧ ас дорас гӧсьтъясӧс войвыв вӧр-валӧн мичлунӧн. Шӧрас пожӧм, кыпыд да вына. Тайӧ пармалӧн сьӧлӧм. Экранъясын тшӧтш вӧр-ва мичлун. Тундраӧ веськавлан, Полярнӧй Уралӧ, и сэки тшӧтш петӧ голографическӧй йӧра. Выставкаӧ волысьяс тӧдмасьӧны коми традицияясӧн, войвыв поводдя да мукӧдторӧн. Много что узнал, и также животных, о тотемных узнал. Сейчас посылаю родителям и друзьям открытки. Ваш павильон очень поучительный, я хочу сказать. И мне кажется, для всех поколений он интересен будет, и для молодых, и для более взрослого поколения. Так что молодцы. И вообще красота. Волысьяс вермасны прӧйдитны Россияса эзысь сикӧтш квест. Уджтасыс йитӧ Рытыв-Войвыв федеральнӧй кытшысь 11 регион. Мы прошли там игры крутые, много чего узнали, вот, и ещё получили шикарные сувениры. Да. И тайӧ абу прӧстӧ сувенир. Мыгӧрсӧ позьӧ вежны Сыктывкарын туризм юӧръяс сетан шӧринын финн-йӧгра этнопаркӧ дон босьттӧг экскурсия вылӧ. Очень классный стенд, сразу заприметил. Ну, вообще, то есть, как оно выполнено, оригинально, художественно, мне кажется, он очень сильно выделяется. Выставка-форум вылӧ воліс странаса президент Владимир Путин. Видзӧдліс «Слава аллея», Россияса вермӧмъяс инсталляция, «Атом» выставкалысь павильон. Тӧдмасис промышленность да вузасьӧм министерстволӧн экспозицияӧн. Наталья, директор выставки, наши ребята, волонтёры, экскурсоводы, ждём вас. Здравствуйте. Сегодня ровно месяц, как наша выставка открылась, ровно месяц. И у нас вчера мы закрывались, уже было 2 миллиона 180 человек прошло нашу выставку. Президент кежавліс и «Первые в России — стране возможностей» экспозиция. Кӧкъямыс залын паськӧдчӧма сійӧ и сиӧма йӧз да технологияяслы, мый вежӧны страна. Павильон стенъясын аслыспӧлӧс инъяс. Владимир Путинлы экскурсия нуӧдісны «Движение первых»-ӧ пырысьяс. Наш павильон — это объект культурного наследия, и когда мы создавали эту экспозицию, постарались не испортить то, что здесь есть, постарались совместить максимально интерактивные технологии и историю. Вот эти ниши, которые есть, это утраченные картины при реконструкции. Здесь мы для них создали специальные мозаики, которые идут с отсылкой к важнейшим достижениям в России. «Россия» выставка-форум ВДНХ-ын воссис ноябрь 4-ӧд лунӧ и мунас 161 лун, космонавтика лунӧдз. А Коми Республикалӧн лун лоӧ котыртӧма декабрь 19-ӧд лунӧ. Ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркута да Интаын кӧдздӧдлас 28 градусӧдз, Усинскын термометръяс вылын 29 кӧдзыд. Печора да Чилимдінын термометръяс петкӧдласны 33 кӧдзыд. Вуктылын кӧдздӧдлас 38 градусӧдз. Ухтаын ывла вылын лоӧ 31 кӧдзыд, Косланын 30 градус кӧдзыд, Мылдінын кӧдздӧдлас 32 градусӧдз. Кулӧмдінын кӧдздӧдлас 30 градусӧдз, Абъячой да Сыктывкарын улич вылын лоӧ 29 градус кӧдзыд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.